Waman desapane wong lam yahkum iku ora nggawe keputusan sapa man bima kan perkara anzala kang wis nurono sapa Allah fil qisasi ing dalam qisas wa ghairihi lan liyane qisas. Faulaika mongko te mongkon-mongkon man hum ya ulaika iku adzalimun sing dolim kabeh. Terus yang ayat wingi-wingi niku faulaika humul kafirun sira diringan dzalimun. Terus terakhir napa? Fasikun. Ngeten nggih jenengan kula warai istimbat ngeten ya. Warai model bodoh ya, model gampang. Sekarang itu kan banyak kelompok yang mudah mengkafirkan orang lain karena dianggap hukum-hukum itu tidak sesuai dengan apa? Kitabullah. Nah, tidak sesuai itu ada dua, ada yang tidak sesuai secara etikat. Misalnya kamu meyakini bahwa penjara itu lebih baik ketimbang kisos. Nah, itu bodoh sekali, bisa betul-betul kafir karena kamu menganggap konsep Allah itu di bawah konsep apa? Manusia. Tapi kalau kita meyakini kisos itu lebih efektif sebagai terapi supaya orang tidak bunuh timbang sekedar apa? Penjara. Cuma kita tidak berkutik karena kondisi negara dan kondisi sosial lingkungan sehingga kita hanya menerapkan apa? Penjara. Yaitu kalau terpaksa seperti itu niki kula waca kita hanya maksiat ya normal maksiat. Tapi kalau maksiat kan ndak itu tok maksiate sampean. Duwe bojo kok nyangoni kiai ya maksiat. Lah ra pamit sing duwe. Nah, itu kan ya maksiat. Dari sapa ra maksiat. Ya njupuk ra pamit itu jeneng nyolong apa njupuk ra pamit? Ya cuma dihalusno. Sing di toko iku bojomu, paham ya? Kabeh wae bojomu. Terus ana kiai liwat mbok jupukno. Mbok salah no template. Iku nyolong apa njupuk ra pamit? Berhubung kowe saleh, kudu disebut njupuk. Ora pamit. Tapi kan muni halal piye? Nek kiai ini halal ora roh, utawa bebo ora roh, dadi ya roh. Ya roh ta nek santrine fakir ya roh. Iku donyane sing wedok. Tapi kan nguntungno menengae. Kula waca ini tengene tafsir Syekh Nawawi kula waca mon setunggal-setunggal. Ndak biar kita terbiasa pakai referensi. Pokoknya saya berjanji ya karena ini ngaji akademik, ngaji ilmiah. Masa sampean percaya saya tak bacakan kitab. Nak sing wis ngalim ya nulung, nak sing bodoh ya ben roh. Istilahnya kalau saya Nawawi meredaksikan gini. Wa man lam yahkum bima anzalallah mungkiron lahu biqalbi wa jahidan lahu bilisani faqad kafara. Amma man arafa biqalbihi kaunahu hukmallah wa aqarra bilisani dzalik. Ada kata wa aqarra bilisanihi dzalik. Illa anau hakama bididdi fa huwa zalimun fasikun litarkihi hukmallah. Misalnya saya, kamu, kalian semua kalau ditanya hukumnya Allah pada pembunuh tanpa hak apa? Ya kita harus jawab kisos. Kita ikrar bil lisan, bil qalbi juga kita ikrar karena itu lebih efektif menafikan atau menghilangkan pembunuhan karena walakum fil qisasi ya. Cuma karena kita orang Indonesia misalnya tetap pakainya penjara. Yaitu mau fasik. Lah kalau fasik karena seperti itu kan kita biasa fasik. Ning perapatan dulu wong liwat ya fasik. Paham ya? Pidato wong dikon selawatan sing kiyaine entuk sing wong awame ngekeki. Kiyaine dalil al yadul ulya khairun min al yadis. Lah sing sufla iku sapa? Lakuan kok ngono kae. Lah ya sing sufla iku sapa? Wong awame kan urun. Ulya kiyaine. No, ya ora aku ra muni ya. Iku ilmu, nak praktek ora usah praktek, biasa. Artinya gini, kalau kita divonis fase kan biasa saja, karena kita juga sudah sering fase, sering sekali. Kalau tidak sering gimana? Kamu jadi ustadz di pondok, itu kadang tidak penting. Ninggal lombok, sing temangsang ning omah kepleset nang ning jeding. Oh itu kan mau fase kan, gayanya mulang ning pondok, boke tiba-tiba ning jeding. Mereka ngrumat mbok ibadah sing gak keren mulang ning pondok. Oh keren ya dicucup macam. Ning omah diamuki. Lah wis ustaz nang kon ngetokno wedhus. Jenenge mbok nek istuwa ora ro selirane can napa.
Ya, nah nuruti fasik kan kita sudah sempurna lah, sudah ahlinya, no? Apa nih ya contoh soal lah, sangat bantu. Artinya kalau divonis fasik itu ya biasa saja. Kalau balik ini malah lagi, asal kita ngomong terus ikrar bilisan. Makanya saya berharap dengan jenengan ngaji di sini Jalalain itu menghilangkan sifat kafir kita. Karena kalau kita sering ngaji berarti ikrar bilisan bahwa hukum Allah itu kisos. Hukum Allah pada zani muson itu rajam. Terus kita ngomong terus kalau hujahnya Allah lebih baik, argumentasi hukum Allah lebih baik. Sekolah wajah malik ya. Kenapa saya sering terangkan hujah? Ini Dawei Senawawi. Tidak, kita pakai sanad yang dekat saja. Dekat sekali kita dengan Senawawi. Apalagi alhamdulillah akhir-akhir ini saya dekat sekali dengan cucu-cucunya Mbah Mahfud secara emosional. Karena sanad kita dengan saya dekat sekali. Misalnya saya ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Karim. Mbah Karim dulu itu pernah ngaji Mbah Hasim, juga pernah ngaji langsung sama Syekhona Khalil. Syekhona Khalil ngaji sama Syekh siapa? Nawawi. Dulu di Jawanya ngaji di Sidogiri, di Mekahnya ngaji sama Syekh Nawawi. Mungkin paling dekat di antaranya di sini termasuk saya, karena yang alim di Bangkalan itu ada Syekhona Khalil, di kawasan sini ada Mbah Sakur, abahnya Mbah Fadl, kalau di Kudus Raden siapa? Asnawi. Mbah saya kandung, buyut saya kandung, itu namanya Hafsah bin Maksum bin Soleh bin Asnawi Sepuh. Nah, itu yang nanti melahirkan juga Raden siapa? Asnawi, karena gue beda Asnawi Sepuh sama Raden. Syekh Nawawi itu kemudian yang lebih identik memang malah Kudus gitu, karena tadi istri terakhirnya Syekh Nawawi itu digarwa Raden siapa? Asnawi. Terus kalau nggak salah, saya sering diceritani, termasuk diceritani Mbah Mun, diceritani banyak orang-orang alim. Syekh Nawawi dengan Nyai Hamdana itu punya anak namanya Zuhriyah. Terus kabundut digarwa Raden Asnawi. Raden Asnawi dia anak lanang dijenakno Zuhri, mergo ben mirip-mirip Zuhriyah terus yang lanang. Nah, Zuhri itu punya anak Minan punya anak Gus Hafid yang jadi mantunya Mbah Khim apa? Sarang. Artinya kalau kita ngakses tentang siapa? Syekh Nawawi gampang sekali. Ada cucu sabab di Sarang. Mbah Mahfud lebih gampang lagi. Keluarga Betengan itu duriannya Mbah Mahfud. Karena Syekh Mahfud ketika wafat, putra kandungnya dibawa Mbah Munawir ke Jogja. Namanya Gus Muhammad. Terus Gus Muhammad dinikahkan sama orang kaya di Betengan. Akhirnya beliau hidup di Betengan. Terus punya anak Kiai Harir. Terus sekarang putra-putranya. Betapa dekatnya kita secara sana. Sarang karuan. Sarang itu di mana saja ya sampai Syekh Nawawi. Ya tadi misalnya Mbah Mun, Mbah Karim, Mbah Hasim, Mbah Khalil, Syekh Nawawi, atau Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih, Mbah Mahfud. Ini ya seangkatannya Syekh Nawawi. Nah, penting sanad ini penting karena nanti kita ini akan ditanya sejauh mana kita ittiba. Kalau kampus itu kan kacau betul. Justru ittiba ora oleh plagiat. Jadi uang dilatih bid, aku itu pendapatan dewe. Ojo anut guru, ojo anut man sing takut damaga. Jadi kon ngawur dewean. Bayangkan kalau itu kamu itu dokter fikih, ora oleh koyok gurune repot. Mereka nak koyok skripsi jadi lagi niru aja. Santri penak, bahkan tes wae moco. Jadi mutolaah tanpa batas. Barang tes ngerbek diamuk gurune jare apa? Sinau Pak cuma teng kelas. Kalau wajar, ini cara pandang Syekh Nawawi. Nah ini dan itu pasti sama dengan guru-gurunya. Kalau tahu banyak tentang cerita Syekh Nawawi karena tadi zuriyahnya banyak yang di Indonesia juga. Wa may yatawallallaha wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ya, orang yang mengangkat Allah dan Rasul dan orang iman sebagai pimpinannya. Fa inna hizballah. Padahal di Quran redaksinya hizballah, pasukan Allah humul ghalibun. Ini kalau waca nggih. Pokoknya nanti cari di kitab jenengan. Sing duwe. Nek sira duwe ya waca dhewe. Tapi anut maca dhewe barang mana repot. Ai wa ma yattakhidhuhum awliya'a fi nusrah fa innahum junduwa. Iki lampune iso turun. Wong petek menawi. Nah, kula asline iso delok sing tuwek-tuwek iki. Nah, kula mripat kula normal. Kula waca iki. Sing aran takbir pun berarti normal nganti sepuh. Jare alasane mergo ora tau dienggo maksiat. Tapi kowe ora usah nuduh ngono biasa wae. Ora usah mafhum mukhalafah.
Wah nek ana wali omong wis barno ae. Mergo nek mbok pahami tenan kok ana mafhum mukhalafah. Kurban ya. Oke, dadi biasa wae. Wa may yattakhidhum awliya'a fin nusra fa innahum junduwa wa junduwa humul ghalibun ala a'daihim. Bil hujjah kata Syekh Nawawi itu mereka mengalahkan musuh-musuh Allah itu bil hujjah fa innaha mustamirratun abadan. Argumentasi agama itu logis abadan. Amma bisolati wa daulati faqat yuhlabun. Tapi kalau pemerintahan dan kekuasaan kadang kita sebagai orang soleh pun kalah, sebagai orang mukmin pun kalah, kiok bahasa Arab kalah. Tapi tadi bil hujjah. Coba misalnya gini, ada janda 1 juta di Indonesia, carikan solusi apa saja, nara pusing, keluarganya gak peduli. Mesti solusinya umpama do gelem wayah entek. Meskipun kerawani, gak apa-apa kerawani ora apa. Tapi itu setidaknya kamu tidak janggal dengan orang poligami. Karena yang poligami itu nabi kita. Kalau orang Islam terlatih janggal dengan poligami, diam-diam janggal dengan nabinya. Itu perono. Kowe gak cocok kiai lah sing wae ora apa-apa padha kiyaine wis nyanyian lah padha kiyaine sak level. Problemnya sing wae termasuk nabi. Nabi Ibrahim itu sing terkenal khusyuke garwane jek loro. Pemene Nabi Dawud kabare pira nip 100. Iku jare Sulaiman pira Sulaiman. Engko doro jumlahe piye iku. Ya mergo kepengin tapi ra kesampean. Jare kancaku, nak 1000 Gus ketemu bojo sitok ora ngenteni 3 tahun. Ya 3 tahun pisan wae. Nggih to Ki Mansur. 300 widak wis setahun. Berarti ketemu bojo iku nak sedina digilir sitok piro? 3 tahun ketemu. Dipakani opo? Ngeri tenan. Ya jadi jelas keyakinane Syekh Nawawi yang namanya menang itu bil hujjah fa innaha mustamirratun abada. Ya logika saja misalnya kambing disembelih, dialirkan darah yang menjadi sarang penyakit. Tentu ini lebih logis terus ketimbang misalnya babi atau kambing dicos sementing mati ben darahnya tetap di dalam. Kamu tanyakan logika medis maupun logika hewanan, tentu lebih manusiawi, lebih menghewankan hewan disembelih. Secara medis ila yaumil qiyamah, secara kesehatan tetap logis yang dimakan itu disembelih dulu. Jadi gak wis babi wis endemik. Taruh saja ada pertanyaan objektif, tanyakan orang yang ateis, ahli gizi misalnya, atau orang yang non muslim ahli gizi. Babi sama daging kualitas, babi sama kambing kualitas dagingnya bagus mana? Mereka yang ateis saja pasti jawab bagus kambing. Nah ini yang dimaksud Syekh Nawawi fa innaha mustamirratun abadan. Sekarang ada janda 3, kamu empati dengan diwayah karena demenan haram. Dengan ndak empati mesti mereka jawab bagus yang empati. Yang empati dengan jalan halal dengan jalan haram ya mesti dijawab bagus yang jalan halal. Meskipun kerawan iku rada senengan kok ngelang-elokno kowe. Kamu bagian Islam itu ndak penting. Senengan kok GR awakmu dhewe dadi rujukan ora penting. Kowe iso nglakoni ora penting. Butuhe Islam itu logis. Senengan kok awakmu dhewe koyo aktor Islam sing. Kandhanane angel. Mari mau fasadun kabirun. Alimun mutahatiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasiku. Wong sing dianter. Ya, jadi jare Syekh Nawawi ala a'daihim bil hujjah fa innaha mustamirratun abada. Dah. Sekarang di takbirnya Imam Suyuti ngedikan gini. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fil qisas wa ghairi. Ada kata wa ghairi. Sekarang Indonesia dianggap tauhid karena pemerintahnya tidak menerapkan hukum Islam. Terus yang menyetujui hukum penjara dianggap kafir. Berarti saya Indonesia kafir. Terus kalau sudah dianggap kafir, mereka enggak boleh tobat, enggak boleh sholat, enggak boleh zakat, enggak boleh puasa wong kafir. Pertanyaannya adalah gini. Hukum di Quran itu tidak ada kisos, termasuk hukum Allah itu yaghfiru dzunuba jami'ah. Dan termasuk hukum bahwa Allah itu memanggil-manggil kita supaya tetap baik. Wa yatu ila daris salam.
Lalu kalau Allah memaklumatkan diri, dia memanggil kita untuk tobat, dia memanggil kita untuk baik, dia memanggil kita untuk berpengharapan kepada Allah. Lalu ada kelompok yang mengatakan kamu kafir, gak berat mendapat rahmat Allah. Lu sing ngingkari Quran iku sapa? Paham ya? Lu wong Quran sing pangeran ngajak wong dijak apik dikai harapan iki ana kelompok memperputuskan orang dari rahmate Allah. Kowe iku sapa kok mutus wong sangka rahmate Allah? Makanya di sini ada wazirihi. Hukum Quran itu tidak hanya kisah, termasuk hukum-hukum yang lain. Bahwa Allah memanggil-manggil kita. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Masih dipanggil. Guntung-guntung ini jadi celuk. Wa anibu ila rabbikum wa asnayo balik-balik cowok kowe maradi wae. Bocah kok ngono itu. Nah kalau Allah menamakan dirinya kataba rabbukum ala nafsihir rahmah. Allah mewajibkan dirinya untuk berlaku rahmat. Lalu ada kelompok yang nggak jelas jelundrungannya, nggak jelas sanatnya, bilang rahmat mereka tertutup karena sudah tauhid kafir. Kamu itu siapa? Paham ya mas? Makanya menurut saya hafal Quran itu penting. Paham ya penting, detail ya penting. Nah orang numpang sing paham. Makanya wahwiri ini penting menurut saya. Kita ini bukan sekedar iman dengan kisah, juga hukum-hukum di luar. Lho aku asline mbek Tuhan mangkel, wong kok amen pidato. Tapi kan aku sadar iku sing nggawa siare Islam. Tapi aku tetap ngritik. Kritik kok ngape mulang cek larange. Ditatakno podium MC kon muni Sohibul Fadilah cek repot. Nah cara aku Islam wis sing gampang adinu yusron, to mulang wis mulang ae. Karena enggak ada sanad Abu Hurairah dadi MC. Ana ning taremo itu hasanah dening ngono. Tapi ya tetap kita ikrar itu ada gunanya, itu namanya insaf. Apa? Insaf. Ilmuwan biar di laboratorium menemukan obat yang penting kanggo penyakit. Tapi ilmuwan ora iso ngiklanno, sing ngiklanno ya artis. Tapi artis roh apa tentang obat itu? Lah aku nasibe koyo ilmuwan ngoten. Ngeracik detail terus dimaklaro wong-wong. Ya biasane juga maklari tak jamin. Wes tak jamin. Lha nek ning gone ilmuwan modern ana royalti ana hak paten. Seneng ngene-ngene iki wis takobal Allah ngono. Tapi kula wong keramat, dadi tetep kula wis kaji to ayo durung ya kalau keramat aku tetep. Nah ini penting saya utarakan ya. Jadi gini Gus Abi ya. Sekarang gini aja lah, kalau sampean enggak hafal Quran, enggak pati paham. Gini saja cara berpikir. Mereka itu orang-orang yang sering memutus rahmatnya Allah, seakan-akan mustahil sampai ke umat-umat yang dihukumi kafir. Wong yang kafir saja masih ditafsir Allah qulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Sampai banyak ulama ngintikan arja ayatin fil Quran qauluhu ta'ala qulil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Orang mukmin sing maksiat, sing nganggo dhuwit masjid, nganggo dhuwit pengajian, utawa dhuwit masjid dinggo nyangoni mubalek itu cara fikih kan masalah semua. Tapi tetap kalau Allah menghendaki tobat mau apa? Enggak apa-apa. Nah duan fathul mu'in waqfun masjid ya milkan lil masjid. Masjid ku ya bangunan ala tohara. Terus panitia masjid mutusno digo nyangoni mubalek. Mubaleke ya gelem. Senajan tahu ngaji fikih. Nah menurut saya nek Allah nyepuro pira wene. Senajan tahu keyakinanku ya masalah. Wong ning gone fikih mu'in malah qaulul waqif kanasis syara'. Jadi nak wakif ngomong ke masjid yuk nas ke masjid. La mubaligh wala kaza wa kaza. Cara hukum. Tapi nak Allah piye-piye iku omongane wong fikih. Nak Allah Ghafur maklume apa? Sake. Pangerane muni sake kok kowe mbek. Jadi Allah mengajak mereka itu banyak. Dan Allah memberi pengharapan terus warjul yaumal akhir wa anibu ila, bahkan agama ini kata Allah limangka nayar juwo wal yaumal akhir. Makanya saya tidak sependapat dengan kiai yang terlalu mentahfidz. Agama ini bagi orang yang berpengharapan. Mulane kita kei harapan ojo ngene-ngene terus takjak guyon takjak santai. Allah itu seneng kalau kita berharap. Sepede kan mlebu swarga. Mlebu swarga luwih lega timbang neraka asline. Karena neraka sudah banyak. Wis ngerti untel-untelan kok kowe kepengin bareng lha opo. Karena agama ini limangkana yarjuwa. Roja itu enggak takut. Agama ini dimulai walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Seneng itu dimulai dari harapan. Misalnya ono cah ayu, kowe seneng.
duwe harapan, iso kompetisi. Tapi nek kowe yakin ditolak wis ora ngarah kompetisi. Nah, Allah itu sukanya ada roja. Makanya Imam Ghazali pernah ditanya ketika setelah ngarang Ihya, Kitabul Khaufi wa Roja, terus ditanya, ayyuhuma afdal indak. Karena Imam Ghazali kan ngarang misalnya Afatul Khauf, Fawaidul Khauf. Dia kalau ngarang kan seperti itu beliau itu. Lama-lama ditanya juga, lalu menurut Anda gimana? Khauf ya ana gunane, roja ya ana gunane. Cepase cara jenengan apik iki. Karena wong penanya ya kacau. Kiai jadi desek. Kata beliau, andai kan saya ditanya pribadi saya milih roja. Karena roja itu min asbabil mahabbah. Orang bisa mahabbah itu kalau roja. Padahal Allah ngendikan ciri utama orang mukmin itu asyaddu hubban lillah. Senang itu dimulai dari roja. Kowe seneng salat, mergo salatmu yakin ditampa. Misalnya kowe yakin ra ditampa, ditampa to. Akhire was-was nabrak wong pinggirem. Sampai takbir anggere mbok sampai ini. Iku salat apa ngajak tukaran. Allah. Wong pinggirem ngono ora kepaten mbok tablok. Kok sembur mikir. Pinggirem selain ana manusa ana roket. Padahal Nabi ngendikan nak surat wa alaikum bisakinah. Iku sakinah opo? Wong kok salat kok gegere ngono. Terus nomor 3 gini Gus Sofi. Ini yang teori sederhana. Jelas Nabi ngendikan ana indadzani abdi. Kata Allah yang diceritakan Nabi, aku terserah persangkaane kaulaku. Makanya menurut saya benar yang ngarang hikam itu. Kata yang ngarang hikam gini, qalilul amal ma'a syuhudil minnah minallah iku khairun min kasiril amal ma'a syuhudit taksir minan nafsi. Kowe ngamal sithik lah, tapi yakin nek iku peparinge Allah ning kowe, wong sak kowe wae. Anake sapa, cek sapa ya ora jelas, tokoh ya ora jelas, urip ya ora. Wong sak kowe kok diparingi sujud. Sujud itu satu nikmat yang luar. Iblis juga gagal dadi makhluk mergo ora gelem. Padahal cerdas pol jenenge iblis. Oh, cerdas wong ora swarga ora neraka. Kowe paling banter roh Hongkong. Iblis ora swarga neraka, pintere ra karuan. Kowe iku paling iso nyesatno tanggamu, iblis iso nyesatno Adam, keren gak? Oh, keren gak? Nabi iso ditipu iso iblis. Iku wong pinter. Tapi gagal semua iblis itu karena tidak kita sing utang akeh, kasus akeh, bojo ora percaya, anak ra ngidolakno. Kita ini kan wis entek cara dadi manusa wis entek. Dadi kiai wis sing suudon akeh. Di rumah bahkan istri kita, anak-anak kita tidak mengidolakan kita, nganggep kita problem. Kok nak wis tuwa putu nyentak. Pas mati jare putune tuwa wae mati. Kita ini bener-bener Masya Allah, enggak ada siapa-siapa. Wes loro-loro, entek ale loro. Tapi kita ini diberi nikmat sing bernama napa sujud. Wasjud waqtarib. Padahal ketika Nabi sujud sing ditampa pangeran luwih apik minat dunya wa ma fiha. Coba. Ngendikane sing aran hikam, kamu diberi amal sedikit, ma'asyuhudil minnah minallah, kamu bersaksi bahwa kamu luar biasa. Dikasih hadiah Allah amal. Itu luwih apik timbang ngamal akeh tapi kowe ngrasa gak sempurna. Mergo kowe gak ngregani sing ngekeki. Kowe salat qobliyah 4 rakaat, bariku zuhur, bariku ba'diyah, terus ditampa pangeran ta ora, salatku ora sempurna. Kowe iku memange nabi kepengin sempurna. Kepengin sempurna kowe sombong. Jar madzhab Abu Hasan Asy'adili kepengin sempurna wis. Kowe iku sapa kok kepengin? Karo dene umpama pangeran nampa kowe mergo yakin mergo sempurnanem iku ujug. Pangeran nampa mergo rahmane ora mergo kelakuanem sing sempurna. Bocah kok gobloke ora karo-karuan. Mulane donga-dongane wali-wali, ya Allah, jika amal saya illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika saya agak layak mendapat rahmatmu karena kesalahan saya, kenaifan saya, tapi rahmat engkau yang layak mendapatkan saya. Mulane sekali-kali ngaji to mbek wong alim ben waras. Saiki nak ngamalem ditampa krana donga. Sayyidina Umar atau donga njuk hidayat. Tapi nak pangeran ngersakno jujuk dijupuk untuk apa sebelum itu dia ndonga ihdinas siratal mustaqim. Wong kafir kok ndonga piye? Khalid bin Walid penggayane mateni wong Islam. Tapi dia untuk hidayat pas perang Uhud. Padahal pas perang Uhud itu dia kasus terbanyak membunuh orang Islam. Wahsy untuk hidayat malah bermateni Hamzah. Nak pengiran ngersakno dijupuk. Selesai. Artinya orang mendapat rahmat karena amalnya apa? Karena masyiatullah. Karena masyiatullah. Malah aku ngeritik mubalek tuh barang ra iso. Misale duit masjid disalamno templek mubalek, cara fikih enggak oleh. Tapi nek cara oleh yo donyaku itu ora apa-apa, nggo sakake ado-ado nyewa mobil. Yo wis salah ngono ae pengiran. Sakake mobile cek sewanan kok.
Nak pangeran sakit kita samina. Tapi nak fikih ngono, napa? Fikih? Oh jelas Kang fikih. Nah kalau ingin tak ada pertanyaan, Gus. Ada tamu dari Kudus takok ngenten. Gus ada acara ya santunan yatim. Ini pertanyaan nyata, ora asumsi, ora amsal. Nah fikih-fikih biasanya laukila kada, masalatun. Jadi musane fikih masalah dia dijawab-jawab. Fikih yang ngate yang cerdas, wong karwan sing ngaji makno cek golek-golek masalatun. Laukila kada ya ujiba bi kada piye. Dilatih-latih dhewe di. Nah ini pertanyaannya gini, Gus. Gus ada ya santunan yatim piatu. Undangannya juga santunan itu di Kudus. Itu dapat sampai 100 juta. Berarti daerah keren. Sampai 100. Kemudian diambil 5 juta untuk nyangoni mubalek dan makan-makan acara pengajian. Itu hukumnya gimana yang 5 juta? Kita jawab kan. Maksudnya hukum sing tenanan apa aku kudu mudahana basa-basi mergo sampean tamu. Wong lima, mboten Gus tenanan. Tak omongi. Uang cek PKS, cek NU, cek Muhammadiyah, cek MTA, cek apa wae disebut yatim tuh haru. Karena harunya itu mae sing anak no NU lah Muhammadiyah nyumbang, sing anak no Muhammadiyah ya NU lah nyumbang karena disebut yatim tuh haru. Bukti ini untuk 1 juta. Kowe anak pengajian sumbang untuk 7 juta. Kok disebut mubalek ku kadang mangkel no. Kalau saya PKS, roh Tuhan mangkel gak? Mangkel. Sekali beda kelompok kan? Mangkel. Apalagi acara-acara sing cara mereka mukhtalaf alaih. Disebut tok khol, dalile ndi? Kok nyumbang piye ditakok dalile? Tapi nek disebut santunan, woi terus. Kedua sing medhit lah kepikiran nyumbang, nek disebut yatim. Ada orang terkenal medhit pecirit. Oh, tapi nek disebut yatim haru. Mak sampean kepen hati-hati. Ya tetep nyangoni balik tapi nganggo dhuwit urunan. Panitia kon urunan dhewe go nyangoni balik. Aja nganggo dhuwit yatim. Ya Gus, siap. Tapi tahun wingi-wingi jamu Gus iki wis mulai iki gak. Oh, bocah ora karu-karuan ae. Karena menurut saya innalladzina yaquluna amwalal yatama dzulman. Saiki dzulman itu udah harus nyolong. Ada mubalek misalnya nggo Fortuner, sugih. Tumpakane Fajiro Sport Fortuner. Kemudian disangoni 2 juta nganggo dhuwit sing mestine milik yatim. Ketika orang memberikan yatim, berarti kan mustahiknya itu yatim. Kemudian atas nama maslahat versi panitia, saya ulang lagi ya, maslahat versi panitia, ngundang poha, kon pidato fadilahe ngamal ning yatim. Tapi dia ini mangan duit, mbok terusno dhewe. Nah ini kan masalah menurut saya. Tapi wong semono kowe aja ngukumi terus fase kok aja pengiran tetep ghafur. Nak pengiran maklumi gak apa-apa. Wong al mulku lillah, kabeh lillah yaf'alu ma yasha wa yakum mayurid mau apa. Tapi kita nak takoki hukumnya mesti masalah. Tapi kan terus gedeng. Wah nak ngono Pak Tuhan, ojo ngono ora usah. Nyatane yo urip. Ya nak salat ketok yo jam madhep wulan berarti kan trennya masih dapat hidayat, no? Karena piye-piye Allah memaklumatkan dirinya kata rabbukum ala nafsihi rahmah. Bahkan yang kafir saja masih disuruh ngendikan ya Muhammad ya Rasulullah kandhani wong kafir ya nak mendho tak sepuro sing wis liwat-liwat. Lho nak saiki Allah memberi pengharapan pada orang kafir. Lho saiki ana wong Islam mau salah bid'ah, mau salah ziarah kubur diputus sangka rahmate Allah gara-gara jare wis kafir wis bid'ah. Memangnya kalau kafir iso putus karo rahmate Allah wong kafir kon ngomongi iyan tahu farlahum. Bocah kok iso ngaji kok nganti ngono iku piye? Paham kan? Lu paham tenan to ora? Paham enggak? Nah, kowe wajib paham. Paham bernilai, no? Ono regane maksudnya tambah paham aset di aset. Saya ulang lagi ya. Makanya menurut saya ngaji itu yang khatam ya. Ngaji itu yang khatam. Dengan yang khatam ini kita tahu sunnatullah. Karena tadi kesalahan itu ada pada siapa saja. Meskipun untuk Nabi kita sebut mimbabi hasanatil abrar sayyatul. Taruh saja secara zahir Nabi Adam dihukumi dosa mergo mangan wit khuldi. Nabi Musa ya dihukumi dosa main pukul lah. Ya tas wong terus mut. Ya dene ngakoni nek dosa. Pangeran lah ngendikan piye kira tak kon jotos kok. Nabi jotosan ya.
Tapi nek pengiran nyepuro ya apa susahe. Padha, duit jatah yatim dikumpul iku haram. Nek pengiran nyepuro piro ini? Tapi dibaleni ya coba. Coba ngaji iki lereni maksudnya. Takokno nek ana pengajian yatim piatu sing nyangone aku sapa? Nggih jatah niku ojo-ojo. Ojo-ojo, aku saiki wis waroki. Berdiamu Gus Pak wis wut. Nggih, nang ngoten mboten sah ora ngono maksude, golekno. Golekno kok sumber liya. Jadi ini penting kalau aturno karena ada kata wa ghairihi. Oke, saya contohkan lagi ke Safik. Misalnya gini, saya kemarin pas lalah ngaji Musnad Ahmad akhir tahun. Ini kan ngaji nanti paling 2 kali sudah rejeb. Aku ya kesel. Praijah rejeb ruah. Poso sawal selo akhir mulai. Sawal kiai dipaksa. Ngaji ya kesel kok. Ora kok kesel nerangno, nerang wedi ra paham lho. Dadi batek lho kan nerangno wong sing wedi gak paham, batek berat. Saya kemarin pas ngaji Musnad cerita begini misalnya. Ini bukti apal Quran itu penting. Setidaknya kalaupun nggak apal persis kayak hafid, apal maknanya. Meskipun kamu nggak boleh mengutip ayat karena nanti ganti Quran malah kriminal, apa? Misalnya gini, ada teks di Ihya misalnya. Wasyarul ulama mayati babal umaro. Ele ulama yang mendatangi umaro. Terus kamu karena amatir, karena bodoh, diwatak hasud, terus gedeng kiai sing tau teko ning kabupaten. Mergo wis roh dalil amatir dasar diwatak hasud. Dari ilmu anyar wis kurbane masyaallah kanan kiri. Tapi ini bisa tertolong. Ati elek ini bisa tertolong. Dia harus hafal Quran. Setidaknya dia tahu. Nabi Musa itu nabi. Teko nang omahe Firaun apa Firaun sing teko omahe Musa? Saiki takoki. Musa yang datang ke rumahnya Firaun. Oh nak ngono ana nabi sing teko ning omahe raja, tapi niate dakwah. Kan banyak. Dulu Mbah Hasyim ya datang ke Pak Karno. Mbah Makhrus ya datang. Guru-guru kita, Mbah Mun, Bapak, semua guru-guru kita juga biasa datang ke kabupaten. Itu sudah, ini sudah dalil bagi santri yang husnudzon sudah dalil ini ahwal masyayikhina, ahwalul khiyar. Perilaku orang-orang baik. Ini nak kowe gelem husnudzon, tapi hati elek ini agak dihabisi kan gak iso. Mulane tak habisi saiki, nak kowe nganggo dalil syarul ulama mayati babal umaro, terus Nabi Musa barane syarul anbiya. Mergo teko ning babal Umaro, Baba Fir'aun, malah ketuane Umaro ora trimo pangeran pisan jare Fir'aun. Makanya kamu harus ngaji. Oh, nak ngono sing dikritik ning hadis iku teko ning Umaro li hadzin nafsi. Tapi kalau li islahi dzatil baini atau li islahir ra'iyah, bicara kebangsaan, bicara terorisme, bicara narkoba, bicara maslahate mubaligh, apalah pokoknya yang ana ikatane mubaligh ono ikatane jare to ono. Ono ya. Ono kabeh. Wong kafe yo ono ikatane, mubaligh yo ono, Gus. Yo ono sempritane barang yo. Agak ono lho, Gus. Nah, baru kayak ngaji itu setidaknya tahu Ki Mansur, ternyata Allah mengutus Nabi Musa ke Fir'aun. Berarti ono nabi rawuh ning Umaro. Berarti ya ono ulama rawuh ning Umaro. Lah nek ono kritik itu berarti masalahnya mahmulun bagi yang lihadzin nafsi, mau kong kali kong sama Umaro, satu jual agama, satu jual otoritas negara untuk kepentingan hadzin. Lah itu yang masalah. Tapi kalau niate Umarok ben Islami, Umarok ben mikir maslahatur ra'iyah. Salahnya apa? Malah itu kebaik. Semua nabi datang. Siapa nabi yang enggak datang ke Umarok? Semuanya. Lho nggih lha zaman Nabi dakwah ya marani omahe Abu Jahal, marani omahe Abu Sufyan, dikandani. Nah ini pentingnya ngaji, kowe kok cuma dalil sitok terus mbok imani, goblok ora barbar. Makanya pentingnya muqabalah. Itu kan sama dengan cerita di kitabnya Habib Zain bin Semidi Al-Manhajus Sawi. Saya masih ingat betul. Habib Zain itu menceritakan dakwah bil hildah itu dakwatul Mu'tazilah. Nah dakwahnya Ahlu Sunnah itu bilin, bilayen atau bilin. Terserah kira ae sampean. Terus beliau menceritakan ada seorang ustadz jahil, yang tentu jahil. Dia GR sekali. Dia datang ke Harun Ar-Rasyid terus ngomong gini sama Harun Ar-Rasyid, ya Amiral Mukminin, ini nasikhun lak famusyaddidun alaika fala tajidanna fi nafsika aliyya syai'an. Ya Amirul Mukminin, kata ke Harun Rasyid, saya datang ke kamu mau memberi nasihat. Saya mohon
Anda tidak tersinggung karena famusyadidun alaika. Nanti saya tegas sekali. Tegas warnanya tegas. Cara wong Jawa ora tedeng napa? Aling-aling. Karena Harun Ar-Rasyid ini Bani Abbas, dia orang alim. Ngomong uskut ya jahil. Kowe meneng. Cek kok gobloke ngono. Inna wa ta'ala qad amara man huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'adzalika qala ta'ala faqula lahu qawlan layyinan. Kowe iku kudu ngerti Allah ngutus wong sing luwih apik timbang raimu, maksudnya timbang kowe, yaiku Nabi Musa. Ilaman huwa syarrun minni, maring wong sing luwih elek timbang aku yaiku Firaun. Iku wae Musa konti akhlak. Faqula lahu qawlan, kok kowe ambek aku ape ra duwe akhlak. Ini kan Musa itu khairun minka. Firaun syarrun minni. Lah yo wong nabi kekasih Allah diutus ning Firaun taruhan berdua. Iku wae kon nganggo etika, nganggo faqula lahu qaulal. Kok kowe trimo ustaz ngandani aku wis sak enakmu tanpa akhlak. Langsung meneng isin, jebule alim jenengan. Ini kan makane ngaji ku sing khatam. Aja rong khatam mesti pidatokno, tapi ora rasi ra arep ayu ya wis gak apa-apa khatam gak apa. Ini penting ya, saya ulang-ulang lagi. Jadi nak ono firqah yang mudah mengkafirkan, kemudian seakan-akan kita-kita yang dikafirkan itu tidak pernah mendapat rahmat Allah, itu salah besar. Allah yang Tuhan saja memberi pengharapan bahkan pada mereka yang kafir. Disebut kulil ladzina kafaru iyantahu iku yughfar lahum ma qad salah. Pun ya. Ini yang terakhir kula waca takbir ya. Kalau ada secara zahir, saya ulang lagi, kalau ada secara zahir tek-tek yang mengatakan kesalahan tertentu itu kafir. Ngono ya. Sing wajib gak oleh salah kutip kuwi ya. Tapi pidato ora perlu omongan ngene-ngene iki, Gus. Teko swarga. Delok wajah kiai swarga Ganjaran. Iku kiai sing ndi maksud? Rumangsaku yo Sabar Wani ta sapa, rumangsa aku to. Tambah Zubair, tambah Fakir, tambah Mahfud. Kok terus kiai sapa wae iku piye? Tapi ya sembong pangeran rahmat mah. Ya saya ulang lagi ya. Kemudian kalau Anda berargumentasi ada beberapa ayat atau hadis yang dohirnya ada vonis kafir, itu saya pastikan masih ditakwil dalam madzhab ahli sunnah. Misalnya Nabi kan sering ngendikan laisa minna man ghasyana, ora termasuk umatku wong sing tahu bodoni. Berarti kira ana sing umate. Membodoni iku satu solusi. Lah ora solusi iki mbek bojo gak bodoni tuntas. Wong karuan metu golek utangan jare golek pegawai. Iku bodoni to ora? Mudik utangan jare iki dhek ana rezeki. Ajane kan ana masalah. Sampe nyaur sih. Wis ngono kok lembaga rentenir bisa. Wis perkara iki. Kula waca iki. Wa alam anna madzhab ahli haq ini tengene Syarah Nawawi, tengene Syarah Muslim, Syarhun Nawawi. Termasuk kitab pegangan para ulama itu Syarhun Nawawi. Wa alam anna madzhab ahli haqi annahu la yakfuru ahadun ahli qiblat bi dzambin. Wa la yakfuru ahlul awa wal bidah. Ya. Terus ya pokoknya seperti itu. Kalau ada, saya ulang lagi ya, kalau ada tek-tek yang dohirnya itu adalah dikafirkan, misalnya gini, Imam Nawawi nyontohkan, misalnya ada kata-kata gini, la yasriku sanik hina asrik wa mu'min, yang maksud la yasnizani hina asni wa mu'min, dan seperti itu ditakwil, semuanya ditakwil. Ditakwilnya adalah harusnya itu tidak perilaku orang mukmin. Dan itu normal dalam perilaku bahasa keseharian kita. Misalnya begini, Cong, kowe nak nyolong duitku wis ora anakku. Status anak itu permanen. Angger wong sing dilairno bojomu dalam nikah saiki ya jenenge anakmu. Kemudian kita bikin aturan. Bikin aturan tertentu, terus cara membahasakan ekstrim. Cong, nak kowe nakal ora anakku. Itu kan hanya tahdid, tahdzir. Itu kan sama. Orang itu pasti nyimpen tasbih tadi. Ya mau kena mangkel mbek wong muni koyok kethek. Koyok asu, nah semangkal banget tuh asu. Sebetulnya definisi asu kan jelas sing sikile papat. Ya tapi gelem ra gelem nek semangkal kayak ngene oh asu. Tapi orang kue dhewe iku kan yo ngerti, nek iku maknane ora asu terus wong iku rubah dadi sama. Ketika Nabi ngendikan gini, ada dua dosa jika dilakukan orang mukmin menjadi kafir. Isnatani huma fin nasi kufrun.
atau nufin nasab wa niyaha alal mayyit. Itu jelas Nabi ngendikan seperti itu. Tapi nyatanya setelah itu orang-orang ini ya jadi imam di musolanya masing-masing. Orang-orang ini ya munakahah bina ashabi Rasulillah. Andai kan betul kafir kan nggak boleh mereka saling munakah. Itu bukti bahwa zaman Nabi ngendikan itu tidak ada makna yang benar-benar kafir. Khurus minal iman. Karena kalau benar-benar khurus anil iman, orang ini tentu nggak boleh saling menikah. Kalaupun menikah harus dibatalkan. Karena yang satu sudah benar-benar jadi kafir. Ternyata tidak juga, nggak ada apa-apa. Itu kan dalil nyata bahwa kata kafir itu tidak se-ekstrim yang mereka bayangkan. Ini penting kalau aturakan karena sekarang tuh masya Allah takfir itu. Tapi saya mohon sekali ya, apapun hebatnya takwil itu lebih mudah kalau Anda hafal Quran. Karena tadi cara Anda hafal Quran itu pasti menolong bahwa Allah itu baik betul. Karena tadi misalnya Allah memberi pengharapan pada orang-orang kafir. Allah mensifati dirinya kata rabbukum ala nafsihi rahmah. Kemudian Allah menyuruh semua hambanya warjul yaumal akhir. Kamu harus berharap saya, harap yaumal akhir. Kemudian ada kelompok sing penggaweane mentaktek memutus asakan orang dari rahmatnya. Oh ya hafal Quran misalnya innahu la ya'asumir rauhillah illal qaumul kafirun. Justru yang putus asa itu yang kafir sebetulnya. Apa meneh promotore. Lha sebenarnya dihukumi kafir itu yang putus asa dari rahmatnya Allah. Ini penting kalau aturno, kuat coba sih. Makanya kalau mohon sekali ya, setiap ayat atau hadis atau apa saja, gitu apa? Atau apa saja yang dohirnya menghukumi kafir itu ada kemungkinan kufrun nikmah. Kalau terpaksa ya namanya kufrun nikmah. Dan itu udah asing dalam bahasa Quran. Makanya kalau nanti Pak Quraisy Shihab itu nanti sering cerita. Sebetulnya bahasa kafir itu tidak seru bagi kita ahlul Quran. Problemnya bahasa itu seru di mata mereka yang enggak kulino dengan coba bahasa kafir kok seru gimana Gus? Ketika Nabi Musa ngendikan yang umate, ya kan gitu, wa ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum. Musuhe apa? Muqabalai wala in kafartum. Jong kowe nak syukur nek matem ditambahi, nak kufur. Di sini kufur keluar dari Islam apa kufur ngingkari nikmat? Kufur ngingkari nikmat. Sekarang Nabi Sulaiman itu nabi. Mungkin enggak dia punya dosa kafir? Enggak mungkin. Ketika punya nikmat, yaitu nikmat bisa ngomong sama hewan, bisa ngendikan sama hewan, memahami hewan. Kata Nabi Sulaiman ketika menaklukkan Ratu napa? Bilqis. Ngendikane yo, hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Jong segala nikmat ini fadole pangeran. Pilihane aku loro. Aashkuru, aku iso nyukuri. Am akfur tawa aku ngufuri. Kamu bayangkan enggak kafirnya Sulaiman terus keluar dari Islam? Artinya gini, dari sekian ayat ternyata bahasa kafir tidak selalu seru artinya keluar dari Islam. Paham tidak maksud? Lalu kafir di tangan mereka menjadi momok yang menakutkan. Kafir. Lah sing dikandani ora paham pisan. Wedi dicap kafir terus ya berusaha seperti mereka. Lah itu tidak baik ya dalam makanya kula seneng ya ketika Mbah Mun ngarang kitab Al Ulama Al Mujaddidun itu saya berkali-kali mengajar dan dulu saya pernah ngaji sama beliau. Itu di situ diterangkan riwayat Abi Dawud, ada riwayat Tirmidzi, salasun min aslil iman. Itu diantaranya 3 pokok aslul iman adalah tidak mengkafirkan orang mukmin hanya karena dosa. Apa? Tidak mengkafirkan orang mukmin hanya karena apa? Dosa. Jadi ini penting saya aturkan. Memang ini salasun min aslil iman. Sehingga mulai dulu gak ada tradisi ulama kita main apa? Mengkafirkan. Terus saya masih ingat di kitab Ithaf, ini saya ulang lagi ya. Kitab Ithaf itu sarahnya Ihya. Di kitab saya itu halaman 402 juz 1. Kitab Ithaf itu dikarang Sayyid Murtado Az-Zabidi. Kalau kita dengan Ithaf itu dekat sekali ya kita, maksudnya kita itu termasuk sampean. Orang muni saya lah, muni kita itu dekat sekali. Karena Sayyid Zabidi itu kebetulan, ya enggak kebetulan ya, kebetulan itu murid alimnya itu orang Jawa. Itu kan 1.300. Sekarang kan baru berapa itu? 1.400. Jadi sanad resminya Pondok Sarang itu misalnya Mbah Mun ngaji sama Mbah Zubair ngaji sama Kiai Fakih Mas Kumambang, Kiai itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas di Mekah. Mbah Mahfud itu punya abah alim namanya Kiai Abdullah. Kiai Abdullah punya abah alim namanya Kiai Abdul Manan.
Lagi Abdul Manan itu mulazim di Sayyid siapa? Zabidi di Mekah. Itu yang nyarai Ihya, kitab 14 jilid. Yang Ihya wis 4 juz nih. Nang iku sarahe Ihya. Coba bayangno, Ihya matane wae 4 juz. Nyarai kakuati. Woi gue pidato untuk wakil gue. Malah apa? Nah ini itu di situ ada mukadimah begini di bab takfir. Inna kunna nastas ibul kaula bit takfir. Kita akan selalu mempersulit. Siapa saja kita persulit kalau ada vonis mentakfir. Karena kritiknya beliau sama orang-orang yang mudah mengkafirkan. Nggak biar sampean tahu, semua ulama itu kalau mengkritik kelompok yang mengkafirkan itu mesti panjang. Ini Imam Nawawi ngarang kitab ini sampai 2 kuras. Sayyid Zabidi itu lebih dari 2 kuras mengkritik firqah yang mudah apa? Mengkafirkan. Kata beliau gini, wong kowe mikir akidah dhewe ra iso kok mikir wong liya. Karo dene misale wong liya bener-bener kafir, mbok hukume mukmin ora apa-apa, keliru ra Allah, keliru apik. Timbang dekne mukmin mbok hukumi kafir. Terus beliau mengutip hadis la ayyukhti ahadukum fil afi khairun min ayyukhti fil uqubah. Orang salah dalam memaafkan lebih baik ketimbang salah dalam menjatuhkan vonis. Oh itu sampai sekian kuras. Kowe bar maca kitab iku wis ati apik tenan. Dadi ini sirahu sadri. Dadi jembar dadane. Lah iki tak tempelno sampean sinau dhewe. Itu redaksinya ada kata inna ada kunna Mas. Inna kunna nastas ibul kaula bit takfir. Mulane kula nak pesen nang jenengan, nek ora cocok kowe sami salah, nek kepeksa wong kowe ora nabi wae. Sing nek kepeksa ora cocok mbek wong bocah kok jancuk ngono, wis ora apa-apa. Sementing aja muni kafir. Nah iso ya ora usah miso, tapi kan daripada dadi udun wis mau wangkel wis. Lah ya misale muni wis brewoken terus ana bocah nglangkai awake. Kan diarani koyok kethek. Barang ngono dibaleni pas raine. Mesti pertama koyok kethek kan terus kethek sing nglangkai rai. Mestine miso ngene ya elek ki mantuk. Tapi timbang dadi udun miso wae. Nek menawa iku tersalurkan. Nah cara psikologi ngono. Jadi sistem tubuh itu kalau enggak tersalurkan itu tapi orang terus miso halal ya tetap ya dosa lumayan lah tapi. Nanti Bang Jotosi. Ya tadi kula suwun ya tadi seperti yang dikatakan apa Syekh Nawawi, kalau orang Islam meyakini hukum Allah benar, di hatinya meyakini hukum Allah yang terbaik, dia juga aqarra bilisani. Kemudian tidak bisa melakukan itu karena kondisi tertentu, itu hanya dihukumin apa? Dosa atau apa? Fasik. Mohon kula terusno. Wa qafena lan rosna ingsun abana tegese rosna ingsun ala athari ning atase ngetut gureni maknane rosna ingsun ala athari abana tegese ngetut gureni ingsun ala athari ning atase guri-gurine para nabi ayin nabiin bi Isa ibni Maryam lan Isa ibni Maryam. Nabi Isa musaddiqan hale bener lima maring perkara benade kang sedurunge Nabi Isa koblau sedurunge Isa. Dia dadi kabeh nabi itu saling mentasdek. Makanya agama ini butuh silsilah. Nabi Isa musaddaq neng Musa musaddaq neng Ibrahim terus. Semua nabi harus saling musaddaq, saling membenarkan, saling menopang. Ora malah kon gawe kreasi dhewe-dhewe terus sing niru, oh nabi kok anutan membebek taklid buta. Kreasi dong ora ono ngono. Sembrono. Agama ini butuh tiba. Mulane kita sebutno sanad tuh. Tapi ora usah terus nak gurune alim murid wajib alim. Lah iku takbir nah iku. Diwajibno ya taqabbal wa minna minkum taqabbal ya ka. Wa atena lan paring ingsun hu ing Isa al-Injil ing Injil. Fihi kang tetep ing dalem Injil hudan de petunjuk menadzalalati sanging kesesatan wa nurun lan nur. Manane nur eling-eling bayanun lil ahkam. Ini jelas. Jadi cahaya itu maknane orang menjadi jelas tentang hukum. Mulane kula suwun kalau sampean mufassir, lalui dulu jadi faqih, ahli fikih. Karena yang disebut nur dalam Quran keyakinan musyrik bayanun lil ahkam. Jadi harus tahu halal, haram, sah tidak sah. Paling gak muin ngotok lah. Ngotok sama ya. Tapi jelas tuh wa nurun bayanun lil ahkam. Mana nih cahaya piye bucak amen-amen. Pokoknya Quran itu nur, lah ya nur piye. Lah Imam Suyuti ngendikan nur apa bayanun lil ahkam.
Wa musaddiqana khali benerno utai daung musaddiqana khalun dadi khalima maring perkara benedehi kang ana sing ning sedurunge utawa ngarepe Injil rupane minat Taurat kang yaiku napa Taurat lima tegese nerang maring perkara via kang dalam Taurat ya iki minal ahkam. Nah iki tafsir sing mulang wong ahli fikih. Sapa sing ora Imam Suyuti ngarang Al Asbah wa Nazu. Nah sing ngarang tafsir ku wong tasawuf paling gak ngono. Paling nur yo insyirah fis sadri. Pemene sing aran wong dalail padang atine. Wah angen-angen karek sing aran ngono. Nah, salam ra iso ngarang, ra iso omong lek kowe. Jelas wa nurun bayanun lil ahkam. Bareng teng mriki minat Taurat. Taurat isine apa? Lima fiha minal. Mboten hikam lho bisa ahkam. Ahkam jam'u hukmin. Nah hikam jam'a hikmah. Ahkam yo hukum. Halal haram kowe mau lho. Hukume dhuwit masjid go sangon lha iku ahkam. Jeleng jare to. Ora, aku wong tasawuf. Maksudnya hukum ngono. Cuma ana Allah nyepuro. Segampang wae, segampang ae. Inna dzalika 'ala wahi yasir. Enteng enak jenenge. Tapi fuqaha butuh fatwa kaya aku ngene iki. Hukumnya apa?